Bismillahirrahmanirrahim. İhtilaf-ül uqala fi isbati vücudillahi teala. İhtilafa aqilmenda îsbata hebûna Xweda. Û ihtilaf-ül müthbitîne minhum îca ihtilafa ê ku îsbata wücuda Xweda dikin jî îca ihtilafa wan fi isbati sifatil kemalî lehu. Yani Xwedayê Teala xwe îsbatê kemalê ya na îca ihtilafa wan dûr de heye. Çi aqil û çi hal. Thumma innel uqala yani aqilmend qed ittefeqû bûne yek ala vücudil mümkün. Yani gote vay mümkün heye. Lienne vücudehu huve vücuduhum enfusuhum. Çünkü hebûna mümkün hebûna wan e. Diyor ez heme. Ve vücudu kulli ve vücudu kulli ma yuşahidunehu minel mewad. Vel ecsan vel arad û tiştê ku dibînin ji madda ji cisma ji reng menga sax veya dibînin. Ê viya jî vana jî mumkun in. Yani tiştê tiştê ku bê wan nedbûnin in. Ve la yeteta li ehad înkar û kes nikare viya înkar bike. Ve ixtelefu fi vücudil wacib. Îca gotine mumkun heye xwe em hene. Ez heme ew heye mumkun heye ema ka wacib heye tune ixtilaf kirine. Fe min muthbitin lehu ve min munkirin. Qismekî ispat kirine, qismekî inkar kirine. Ve men ethbetehu minhum ve men ethbetehu îca ê ku ispat kirine fe minhum men qedderuhu haqqa qedrihi. Tab yani tabi van ê ê ku balî wehyê ne. Çünkü ê ku Xwedayê Teala bi rastî bide naskirin wehy ye. Çünkü gelek tişt hene eqil sinirli ye nav ciyê wî rê. Yani ancax ku ji eqil re bê gotin eqil qebûl dike. Îca loma ê ku îspat kirine qismek ji wan heqê heqê wî danê. Yani yani heqê wacibê wacibul wucudê danê. Ve eteqedu ma muqtada rububiyetihi ve ilahiyetihi min sifat. O bawer kirine tiştê ku gereka gereya Rebîtiya wî ye. Yani lazimê rebîtiya wî ye û îlahîtiya wî ye ji sifata danê kê. Ew kî ne? Ve hum el mu'minune billahi îmanan sahihan an tariqil wehy mêze. Ê ku îman xwe bi Xweda anê îmanekî saxlem ji rêya wehyê. Çi ne ji rêya wehyê be îman saxlem nabe. Wek felsefecî mefelsefecî gerek hene. Xwedayê Teala nas dikin ema dizanin yanî heqê wî bidinê kê sifatê ku layiqê Xweda ne nizanin bidinê. Heysu ethbetu mesela îspat kirine. Heytu esbetu lillahi teala ji Xweda re îspat dikin el wucudel wacib. Wucuda wacib. Yani wucuda ku bê wê nabe. We ma yeqtedî wucudul wacib û tişê ku wucuda wacibê dixwaze min sifatîl kemal. Çunkî ku wacib be mumkin sa balî wî bin. Gere elîm be, gere qedîr be, gerekî murîd be, gerekî quwet ewa wî hebe, ne werê. Gere heyî be, vana şey lazim in. We ma yeqtedî wucudel min sifatîl kemal min el heyat. وما يقتضي وجود الواجب من صفات الكمال. صفات الكمال كنت خوازة من الحياة والعلم والقدرة والإرادة. نوري. وكل هذه مقتضى إثبات الله. فأنا صاغ مقتضى إثبات خداتين. ومن أجل هذا جبوي قاسي سموا هذه الصفات بالصفات العقلية. فان صفات الفوتن صفات عقلية. لأنها سواء جاء بها الشرع خوازي بلا شريعة وان قوت به أو لم يجي خوازي بلا شريعة به وان نقوت بنا يثبتها العقل لا عقل ذاتا مانا إثبات كش خدا وقت بگو خدا وجود هي وممكن يبقى شيء بالي وينه بيفان صفات نابه. لأن مقتضى ثبوت مقتضى الثبوت الإلهي لا هو اتصاف بهذه الصفات. چی مقتضای ثبوت الهیتی خداتیش خدارا يعني gereka وی چیه؟ اتصافی با صفاتای خوی وصف به بوار وصفه. وما لم يتصف بها لا يكون إله. شيء وانا وصف كرن ما إله به. الكلام على الذين ما قدر الله حق قدره. يا خبردان حقي وانك حقي خدا ندارك. ناس نكنا خدا. ومن يؤمن بوجود الله تعالى اكشواني ايمان عنده بوجود خدا من لا يقدر الله تعالى حق قدره. هذه تكرار كي سيدات تقول تدخل ناس سريعة تقدر. ها؟ Den başka da قلت هم da قلت من لم يقدر الله حق جملة درجة يعني. ومن يؤمن بوجود الله تعالى جوان هؤلاء. بيجي أو قص بس يعني. من لم يقدر الله تعالى حق قدره وحقيقة خدا ندانيكي فيثبت بعض هذه الصفات له تعالى. إذا فانا إثبات كن. هنكي صفات خدا فان هنكي صفاتها ولم يثبت له البعض الآخر. هنكي يا صفات إثبات ناك. ويعطي الله عنها خدا تعالى بوان هيل. تعطيل فكر وأنا بوان هيل. كالفلاسفة مثلا فلسفجي حيث يجردون الله تعالى عن الإرادة. مثلا إرادة يتنه. خدا تجيد كي إرادة. إرادة خدا دادخل. Ve yec'alûne Allah Teala fa'ilen geyre muxtar. Mesela bê ne muxtar e. Kê mecbûr e ji xwe bike. Belê. Ê çawa Xweda îcar. Îftira be. Ve mucben bi zat bê mucbê bi zat yani zatê ca biya dixwaze. Belê. Ve yeslîbûnehu sifetel îdaret îradetî. Îrade wextê mucbê bi zat be manê sifet îrada wî tune. Belê. Ve yec'alûnehu misel masna. Yani haşa Xweda wek fabrîqekî be. Belê. El mubercem mubermec a programlî. Yani Belê. program programa wê ku hatiye ew kirin û ew dike. Belê. Sistem. Û üretimê dike. Belê. Yani ev dibê va kainat mayinat bê îrada wî ne. Belê. Ya çêdibe? Yani wê çaxê çawa Xweda ye? He? Ger aciz be wê çaxê. Belê. Yasna'u şa'u eba. Yani te fabrika ew programlî îlla îşê xwe dike. Belê. Bixwaze nexwaze. Belê. Haşa Xweda ji we re ye. Belê. Lakin yequlun yef'elu bi meşietihi. Welakin meşietu ala hasebi mu'teqedin meşietun qesriye leyset meşieten heqîqiye. Belê. Dibê erê bi xwestina xwe dike ama li gora wan jî xwestina wî Di gora îtîqada wan meşiyetekî zayîf e. Ne ne gerçek e. Wehiye en yekûne biheytû în şae feale û în şae lem yef'al ne were. A heqî ev e. Yanî ku bixwaze dike na dibê na mecbûr e bike. Ve nurcîl kelam alel felasife ila axir kitab zaten em ê di behsa sona kitabê de em ê vê meseleyê hinkî daha vekin. Em diçin. El kelamu ala mezhebî rubûbiyîn. Ca xeberdan di heqê deîsta de. Belê. Ê ku yanî هناك أين صناخ يطلع عليه اسم ربوبين يعتقدون بوجود إله وخالق يعني خود پیغمبر خود قبولان deist ne were Belê. ربوبي جوانات بيجن Belê. demek عرب جوانات بين ربوبي دبت صنفك دنيا هي يطلق عليهم اسم ربوبيين جوانات بيجن يعني ربچي يعني خدا قبول دكن اما پیغمبر قبول deist Belê. يعتقدون بوجود إله وخالق للعالم دبين إله كي هي خالق بلى. نابكي في عالم بخالق Belê. ولكنه على حسب معتقدهم خالق مأزوم ذليل ضعيف حقير Belê. بگورا ئەوەوان خالقەکی مەزومە yani نكارت تشكي بك بلى. يعني خذ تفسير مأزومة كان ذليلة ضعيفة ضعيفة، حقيرة حقيرة. ما له هو لعبادي إيش عبادي إنسان خلقان دي دف جوان برد Belê. إنسان خلقان دي ودف جوان برد بلى. لا بيغمبر شان دي لا وحي جوانا شان دي لا أمننا هيدا دا هيدا دا دا يوان. Belê. يقول وانا دبيجن يعني او خالق دبيجن مالي ولا عبادي حتى عتني بن شي شمس عبادي من الناس بدهم بدمون نوري Belê. نظير الرجل المعيل وهو مأزوم في بيته متبرم بأسرته وعياله ضعيف عن إدارتهم وعن تلبية حاجاتهم بس كان بس زلامي خي عيال Belê. يعني عيال خميزتك بلى. ودمالا خدا بي اوي بي etkiye yani بلى. Yetkisize Belê. o ضعيف. evet متبرم بأسرته وعياله يعني بري وان ده هلاكي شوف بلى. وان Belê. وضعيف عن إدارته مكان وإدارته Belê. belki müteberri min beşi. قال لي ميزك وياه تمام Belê. متبر يعني بيستي يعني وان بهلاكي يعني مثل جوزتي Belê. يعني جي اويتي ها ابرم ام ابرم امرا فانهم بريمون بلى. برمتي يعني ينسبهم الى الهلاك يسندهم الى الهلاك Belê. ملي ميزك بلى. تمام بلى. متبر جديد تبري من جيبك من جامع زكي Belê. تمام بأسرته وعياله ضعيفا عن إدارته بلى. إذا روان ضعيفة وعن تلبية حاجاتهم ذكر شيوان بنجي بلى. احتياجيوان وتقديمها إليهم ذكر احتياجيوان بدوان Belê. فيسبون الله كثيرا من صفات الكمال جوانا شواتكن جرك صفات الكمال إيش خدا هلدت بلى. ويلصقون به أذم صفات النقص وبيف زالقين أن صفات النقص أخرى Belê. والعجز والتبرم بلى. ماذا تبرم فيها بلى. مصدر وزمان متبرم Belê. تبرم في مصدر أفه Belê. وقت متبرم من الشيء بلى. وكما أخذت أول Belê. والتبرم بعباده وعجز والتبرم بعباده بلى. يعني عباده خنكار جوان قطاندي على قايبان تنا يعني بلى. جوان قطع Belê. والضعف عن إرادته مكار إدارة والقيام بلى. بمصانكار الشيوان بنجي Belê. وترك بحالهم ووريته لا يهمه أساء أم أحسن ديرنا önemli خرابية بكن باشية بكن Belê. شقوا أم سعدوا mutsuz bin mutlu bin بلى. yani bahtiyar bin ne bahtiyar bin Belê. ihtedev em dallu ser hidayet min sadaleti bin jvirana önemli Belê. وهذه النظرة الربوبية هي النظرة الغالبة اليوم على العالم الإنساني Belê. ev deizm ev mezekina deizmi Belê. ev mezekini ki galip îro ser alema insana ev yani galip insan baweriya wan peyxembera yani dibe Xweda ki heye ama işi hoşkesi nayê ومن آثارها النظرة العلمانية tabi tesir ve zaten nazra laiklik. Bi muxtelifî derecatiha el muteterrife minha mutewessite û mu'tedile tabi tê dereceyên layiqê farqlî ne. Hinkî aşirî ne, hinkî orte ne, hinkî dengelî ne. Yanî ew hema tev ji vê tê. Ji vê tê yanî yanî xweda qarşibîşî ew ê nîzamê nekin dibêjin ya. Yanî mesela îdare û nîzam ew e yanî dîn ve dewlet birbînden ayrîdir. Aslında yanî yani bê Allah sen sizin işlerinize karışmıyor. Aslında var etmeyecek. Îca el-ilmaniye elletî tetehekkemu el-yewm fî riqabil alem ve bîladîhî. Yanî ew ilmaniyeta laiklika ku ana hukm dike di ser stiyê alemê û bîlada. Lienne el-ilmaniye manaha edemu tedexulî semai fî şûnî erd. Mesela ew werê dibêjin dibê yanî dîn ve dewlet tiştê birbîne ayrıdır. Yanî sema sema mudaxilê nake îşê erdê. Xelaqallahu en-nase ve terekehum li halihim. Bi însan Rabbê alemî însana xulqandiye û werê hiştiye. Ve nas bi hadî halbukî tedî yanî Mezdaya Xweda viya qebûl nake. We nas bi hadî nezer we kezalike bi nezreti îlhadiye tabî însan bi vê baqişê yanî bi vê mêzekirinê û mêzekirina îlhadî yebqewne murtahîne îla fi'lî ma tehwahu enfusuhum warê rehet xwe dibînin. Tiştê ku nefsa wan dixwaze dikin. Min kulî enwa'i şurûr. Temamî pîstiya. Li mesleheti nefsî çû mesleheta nefsî ew li mesalihê dayîqe el weteniye ya jî mesalihê Teng ê wek mesele watancîlik. Ew irqiye ya jî mesele wek irqçilik. Ew xeyriya başqa ye. Liennehu ye'teqidun ennehu la teklîfe aleyhim çimkî warê dibêjin teklîf ser me tune we ennehu leyse hunake mehduratun huziret aleyhim tiştê ku ji wan re hatibûn yasaxkirin dibêjin tune. Mê bisekinin. Beyan en qol masûn el alemî hêletî wera neşî mezheb îlhad û mezheb rubûbîye. Û axir dawana elhamdulillah rabbil alemin. Baba Seydo. Baba.